Ari, ari, tantanet, que anirem a Sant Bernet. Comprarem un formatge per dinar, per sopar, per a salvar no n'hi haurà. A teraz zaśpiewam po polsku. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi. Druga godzina niedźwiedź chrapie. Jak chrapie? Jak chrapie? Trzecia godzina niedźwiedź łapie.